Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана шоьта де ду, 13 август беттан 13 де ду. ТӀаккха Хагая Ӏусман, Ӏусман ден Ӏабдулхадир нанна Айман, иштта гергара долчарна тӀера негат долуш ду. ТӀаккха Руслан кӀентий, тӀаккха Ризван, Адам, массара негат дина догӀу. СагӀа доккхуш ду юьртахь, Тевзан юьртахь. Ӏалдин мурдаш бу. Зуькар цхьаьна бохуш.